Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. In the morning, I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. Oke guys, akhirnya kita sudah sampai di The Hill Vaganza. Nanti kita akan explore tempat ini guys. Yuk, let's go. Di sepanjang jalan pintu masuk ini ada bunga sakura pink dan putih kayak di Jepang. Spot pertama ada berbagai macam ayunan dan mainan anak-anak guys. Itu mainannya. Jadi dinding ini ada tempelan bunga-bunganya guys. Oke guys, kali ini kita mau charteran ya, naik mobil tua ini. Yuk mas, tuker mas. Ayo, charteran dulu. Ini kayak mula. Berondol belum. Motor tua, mau nyobain motor tua. Dua anak muda lagi nyobain mobil tua guys. So,
buat spot foto romantis kayaknya. Kalau sama pasangan ya romantis ya, kalau sendirian ya gimana mas? Sedih. Selebeh. Ini di atas. Biasanya kita nongkrong di jembatan ngarep masjid ya mas. Sekarang kita nongkrong di mana? Di jembatan Jepang. Ala-ala Jepang, tapi adanya di Kudus, Jawa Tengah, bro. Tepatnya di The Hill, Bagansa. Loh dek, orang mana dek? Logojati. Oh, ke Logojati ya. Salam kenal ya dek. Ya. Ini penggemarnya Mas Apip. Bocil-bocil SMP. Selebeu. Oh, urung SMP. SD. TK. Mas Habib ganteng nggak? Ganteng itu diakui, bukan mengakui. Yes, betul sekali. Nah guys, ini ada spot foto sepeda gantung. Tapi kok nggak ada penjaganya ya? Jam berapa mas? Ini udah jam 4, ini kesorean, jadi sepeda gantungnya udah tutup. Nah, kalau kalian mau kesini untuk foto di spot foto sepeda gantung ini, datang sebelum jam 4 ya guys. Never look back, never look back, never look back, no.